teeme järjekordselt autogeeniuse videoküsitlust . Jätkame disaini ja autode väljanägemise teemadel . Võtsime kaks autot , Peugeot 308 , Hyundai i30 , mõlemad täiesti uued , just turule tulnud . Ja katsime kinni logod , nimed , märgid ja küsime inimestelt , kumb on ilusam , kas nad margi ära tunnevad ja kumma nad valiksid . Aga kumb on ilusam , niimoodi peale vaadates , disaini just ? Ei võtaks kumbagi , kui võib mitte võtta . Võib , aga mis te arvate , kumb näiteks neist kallim on ? Ma ei tea , noh , pigem see võib-olla . Kurat peab Kiia , Kiia . And the other one ? Let's see . Which one is prettier ? This one . Okay , thank you . Which one do you like most ? I have to say the Hyundai, because we're driving Hyundai at the moment. Okay. But it's really looking the same as the, okay. I guess that's the Ford. Okay. That is Ford? No. No? What is it? A Peugeot. Yeah. Oh, really? 308. Okay. The new one. I thought that was Ford. Okay. Ford, maybe. And this is maybe Skoda, or is it? Okei okay. it's Hyundai and it's Peugeot. Okay. Et kumb neist on ilusam ? Need mõlemad kaks siin . Raske öelda muidugi . Noh , üks asi on juba värv , mis emotsiooni loob , tõenäoliselt see antud . Kumb neist on ilusam ? See . sinine . sinine . mille pärast ? Ta on efektsem . Värv. Aga kas te tunnete nüüd ka ära , mis marki need on , kui te eest vaatate ? ma eile just vaatasin seda . mingi Subaru või , ma ei tea . aga kumb neist tundub kallim ? see sinine ikka . ja mille pärast ? lihtsalt tundub nagu ilusam , luksuslikum . ja kui nüüd oleks nende kahe vahel valida , kumma te valiksite ? selle . ma ei tea , mulle meeldib ta rohkem . ja see sinine on suurem ka . Maybe it's a Ford . And the other one ? And the other one maybe also Ford . Maybe they are similar . Quite different . And which one looks more expensive ? The same price I think . But which do you like more ? What do you think ? About the design . Design way . Which one would you choose ? Which one? Tough guest question. I think this blue one. Okay. And do you recognize the brand? Which car? What car are they? I don't know actually. Aga kas te margi tunnete ära? See vist on Ford, aga seda ma nüüd küll ei tea. Mingi jaapanlane , aga võib-olla . Autoteadlik inimene tundis margid ära , aga tavaline inimene ilma logota ikkagi automarki eristada ei suuda .